Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-20 dalam kajian kitab hadis-hadis hukum yang disusun oleh Imam Ibnul Mulaqin rahimahullahu taala. Kitab yang penulis menghimpunkan bagi kita hadis-hadis yang disepakati periwayatannya oleh Imam Al-Bukhari dan Muslim. Tajuk yang kita akan kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini adalah menghadap kiblat yang menjadi salah satu syarat sah solat. Dan pembahasan ini dalam kitab boleh kita jumpai pada muka surat 42, 42 dan 43. Ada 4 hadis yang disebutkan oleh Ibnul Mulaqin, ada 4 hadis yang disebutkan oleh penulis berkaitan dengan menghadap kiblat. Hadis yang pertama diriwayatkan daripada Ibnu Umar. Hadis yang pertama diriwayatkan daripada Ibnu Umar. An Ibnu Umar, an Ibnu Umar, daripada Ibnu Umar. Nama dia ada Abdullah. Nama dia adalah Abdullah. Ayah dia bernama Umar bin Khattab. Maka dia adalah Abdullah bin Umar bin Khattab. Ayah dia Muslim sama seperti dia, tapi atuk dia yaitu Al-Khattab, dia tak masuk Islam. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yusalli. Kana adalah perkataan yang menunjukkan perbuatan yang dahulu terjadi. Tentunya Abdullah bin Umar menceritakan peristiwa yang dulu terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana masa Abdullah bin Umar menceritakan perkara ini, dah tentu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah tiada. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana, dahulu, yusalli, Nabi sallallahu alaihi wasallam salat fis safar, dalam perjalanan bermusafir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat dalam perjalanan bermusafir ala rahilatihi, di atas kenderaannya, di atas tunggangannya. Di sini ada perkataan rahilah. Perkataan rahilah perkataan rahilah maksudnya adalah unta yang biasa digunakan untuk bermusafir. Unta yang biasa digunakan untuk menempuh perjalanan yang jauh. Unta yang digunakan untuk bermusafir dinamakan rahilah.
Ini rahilah. Rahilah, unta yang biasa digunakan untuk bermusafir. Artinya dalam bahasa Arab klasik ada banyak perkataan yang mereka gunakan untuk unta. Perkataan rahilah dalam bahasa Arab klasik, dalam bahasa Arab pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ia hanya digunakan untuk maksud unta, kerana unta yang biasa digunakan untuk bermusafir. Maka ketika kita mempelajari tentang hukum hakam, tentunya hukum hakam tidak hanya berlaku pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hukum hakam tidak akan berlaku hanya pada masyarakat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mereka bermusafir dengan mengendarai unta. Dari situlah kita akan memahami bahwa hadis ketika kita pelajari, ketika kita kupas, ketika kita kaji, ia akan menjelaskan kepada kita tentang hukum yang lebih luas. Sehingga silap golongan orang-orang yang hanya mengambil zahir dari hadis sahaja dan mengambil hukum hanya berasaskan kepada zahir apa yang ada di dalam teks hadis sahaja. Kenapa? Karena hukum hakam bukan sahaja berlaku pada keadaan pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup, pada masyarakat di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hidup, tapi hukum hakam dia mesti berlaku pada semua umat Islam. Maka perkataan rahilah, meskipun di dalam hadis ini kita tahu makna asalnya adalah unta yang digunakan untuk bermusafir, maka di sini kita terjemahkan dengan maksud tunggangannya. Kita terjemahkan dengan maksud tunggangan, kendaraan yang dipakai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sehingga perkataan ini lebih luas dibandingkan dengan maksud dari perkataan rahilah. Sebab perkataan rahilah tidak bermaksud selain unta. Rahilah tidak digunakan untuk maksud keldai. Rahilah tidak digunakan untuk maksud kuda. Ya, rahilah digunakan untuk maksud unta. Tapi hukum hakamnya ia berkaitan dengan kendaraan. Haitsu tawajjahat bihi. Kemana sahaja ia menghala. Kemana sahaja ia menghala. Jika kita buat gambaran, jika kita katakan ini adalah Madinah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ini adalah Madinah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, dan ini adalah Makkah. Jika kita katakan ini adalah Makkah, dan ini adalah Madinah, atau Al-Madinah, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bermusafir dari Mekah, dari Madinah ke Mekah, dari Mekah balik ke Madinah. Jika gambaran yang kita buat macam ini, maka kita akan tahu bahwa ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pergi ke Mekah, jalan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kendaraan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menghadap ke arah Mekah. Ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam balik ke Madinah, sudah tentu kendaraan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membelakangi Mekah. Tapi realitinya tak seperti itu. Realiti perjalanan mereka bermusafir tak lurus macam ini. Artinya realiti mereka bermusafir, boleh jadi mereka akan berjalan tak lurus. Sebab pada ketika itu tak ada lagi laluan kereta api, pada masa itu tak ada lagi laluan kereta, laluan bus, jalan raya seperti yang kita gunakan sekarang. Maka kita akan tahu bahwa meskipun masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pergi ke Mekah, dia tidak sentiasa menghadap ke arah kiblat. Tidak sentiasa menghadap ke arah
ke arah Mekah dalam perjalanan. Demikian juga ketika balik dari Mekah, tidak sentiasa membelakangi Ka'bah. Kembali kepada hadis, Nabi SAW kana yusalli fis safar, Nabi dahulu salat dalam perjalanan ala rahilatihi, di atas tunggangannya, di atas kendaraannya, atau terjemahan yang tepat dari perkataan rahilah adalah di atas untanya, di atas untanya. Haitsu tawajjahat bihi, kemana sahaja ia menghala. Ini ungkapan yang tepat, kemana sahaja ia menghala, karena ketika Nabi bermusafir ke Mekah, tidak sentiasa kendaraan tersebut menghala ke arah kiblat. Demikian juga ketika balik ke Madinah, tidak sentiasa kendaraan tersebut berbalik arah ke arah kiblat. Bahkan Nabi SAW terkadang bermusafir ke tempat lain. Nabi SAW bermusafir ke Khaybar, justru dalam perjalanannya sama sekali tidak menghadap ke arah Ka'bah, tidak menghadap ke arah Mekah. Yumi'u ima'an, yang bermaksud baginda memberi isyarat dengan gerakan. Artinya Rasulullah SAW ketika sholat di atas kendaraan, Nabi SAW tidak ruku sebagaimana orang yang sholat di atas tanah ruku. Nabi SAW tidak sujud sebagaimana orang yang sholat di atas tanah sujud. Tapi Rasulullah SAW yumi'u ima'an, sholat dengan isyarat. Artinya pergerakan tersebut adalah pergerakan yang tidak seperti bentuk ruku, tidak seperti bentuk sujud, tapi orang yang nampak sholat Rasulullah SAW, orang yang melihat sholat Rasulullah SAW, orang yang mendengar bacaan sholat Rasulullah SAW, dia tahu bahwa Rasulullah SAW tengah takbiratul ihram. Dia tahu Rasulullah SAW tengah membaca surah Al-Fatihah. Dia tahu Rasulullah tengah membaca surah selepas Al-Fatihah. Dia tahu Rasulullah SAW tengah ruku. Dia tahu Rasulullah bangkit dari ruku. Tapi pergerakan yang mereka nampak dari Rasulullah SAW bukan seperti pergerakan orang yang sholat. Maka dikatakan oleh Ibnu Umar, yumi'u ima'an, baginda memberikan isyarat dengan gerakan. Salat al-laili, pada salat malam. Kenapa ada perkataan pada salat malam? Ia nanti memberikan kepada kita dua kefahaman utama. Yang pertama, Rasulullah SAW dan para sahabat selalunya ketika bermusafir di musim panas, mereka akan bergerak di malam hari untuk menghindari panasnya matahari. Malam hari mereka bergerak, kemudian ketika panas mereka akan cari tempat berlindung, mereka akan cari tempat untuk rehat. Sehingga karena perjalanan itu dilakukan di malam hari, masa yang biasa Rasulullah SAW lakukan untuk sholat malam berada di dalam perjalanan. Dan Nabi SAW di antara sholat yang tak pernah Nabi SAW tinggalkan, sama ada ketika bermusafir atau tidak bermusafir, adalah sholat malam. Maka kita ketahui pengajaran pertama berkaitan dengan sholat al-lail, perjalanan Nabi bermusafir selalunya dilakukan di malam hari, khususnya ketika musim panas untuk menghindari panasnya siang hari. Kemudian yang kedua, Nabi SAW sentiasa sholat malam, sama ada ketika bermusafir atau tidak bermusafir. Bahkan boleh kita buat kesimpulan
Dua sholat sunnah yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tak pernah tinggal meskipun Nabi tengah bermusafir adalah sholat malam, qiyamul lail, dengan sholat sunnah subuh, dengan 2 rakaat sholat sunat subuh. Sholat malam dengan 2 rakaat sholat sunnah sebelum subuh. Ini 2 sholat yang Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tak pernah tinggalkan meskipun Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berada dalam perjalanan bermusafir. Illal faraid. Illa kecuali al-faraid, solat fardu. Apa maksud kecuali solat fardu? Maksudnya adalah jika Nabi mahu solat fardu, Nabi akan turun dari kendaraannya, perintahkan para sahabat untuk turun dari kendaraan, mereka akan solat sempurna di atas tanah menghadap ke arah kiblat. Untuk sholat fardu, Nabi SAW akan berhenti. Nabi perintahkan para sahabatnya untuk berhenti. Nabi dan para sahabat akan sholat di atas tanah menghadap ke arah kiblat. Itu maksud melainkan sholat fardu, kecuali sholat fardu. Sholat fardu, Nabi akan berhenti. Suruh para sahabat untuk berhenti. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam akan sholat di atas tanah, bukan di atas kendaraan. Dan Nabi akan perintahkan para sahabat juga untuk sholat di atas tanah. Nabi dan para sahabat sholat berjamaah menghadap ke arah kiblat. Nabi dan para sahabat sholat berjamaah menghadap ke arah kiblat. Wa yutiru ala rahilati. Baginda melakukan sholat witir di atas tunggangannya. Sholat witir masuk di antara apa yang tadi kita namakan sebagai sholatul lail, sholat malam. Nabi SAW sholat malam di atas kendaraan. Nabi SAW sholat malam sehingga sholat witir di atas kendaraan. Hadis ini menjelaskan tentang banyak perkara, nanti kita akan kupas, nanti kita akan pelajari. Di antaranya adalah Nabi SAW dalam sholat ini tidak menghadap ke arah kiblat. Kemudian Nabi SAW di dalam hadis ini sholat di atas kendaraan. Untuk mengupas perkara ini, kita boleh tengok apa yang ditulis oleh Al-Imam An-Nawawi ketika beliau mensyarah hadis ini. Hadis ini sebahagian lafaznya disyarah oleh Al-Imam An-Nawawi di dalam syarah Sahih Muslim dengan mengatakan, dalam hadis-hadis ini dibolehkan melakukan sholat sunnah di atas tunggangan, di atas kendaraan ketika dalam perjalanan. Boleh melakukan sholat sunnah, sholat nafilah di atas kendaraan ketika dalam perjalanan. Kemana sahaja ia menghala. Sama ada kendaraan itu menghala ke arah kiblat, menghadap ke arah kiblat, atau kendaraan itu tengah berjalan membelakangi arah kiblat, dan atau ke arah utara, ke arah selatan, ke arah barat, ke arah timur. Dan ini dibolehkan dengan ijma' kaum muslimin. Maksudnya adalah tiada perbezaan pandangan di antara umat Islam, tiada perbezaan pandangan di antara para ulama berkaitan dengan dibolehkan melakukan sholat sunnah di atas kendaraan ketika dalam perjalanan bermusafir. Kemana sahaja kendaraan itu menghala. Dan ini dibolehkan berasaskan kepada ijma'. Artinya boleh kita tulis di sini.
menghadap kiblat menghadap kiblat adalah wajib atau ia adalah syarat sah solat. Wajib menghadap kiblat dalam solat kecuali yang pertama, tidak mampu menghadap ke arah kiblat. Yang pertama, tidak mampu menghadap ke arah kiblat. Apa contohnya? Orang yang terikat, orang yang berada dalam keadaan darurat, orang yang lumpuh, sakit, tidak ada sesiapa yang boleh membantu dia untuk menghadap ke arah kiblat, berarti dia tidak mampu menghadap ke arah kiblat. Ini kecuali. Kecuali. Yang kedua, dalam keadaan darurat, dalam keadaan darurat, dalam keadaan takut yang sangat. Yang kedua ini contohnya dalam keadaan berperang. Ketiga, hidup dalam negeri yang tengah berperang, negeri yang tengah kacau terjadi peperangan, dan seseorang sentiasa bergerak untuk menyelamatkan dirinya, maka ketika dia boleh sholat dalam keadaan berjalan, dia boleh sholat dalam keadaan berbaring, dia boleh sholat dalam keadaan duduk, dia boleh sholat dalam keadaan berlari, dia boleh sholat dalam keadaan naik ke atas pokok, dia boleh sholat dalam keadaan yang boleh memberikan kepada dia keselamatan, meskipun semasa dia sholat, dia tidak menghadap ke arah kiblat. Atau orang yang tengah lari kerana dikejar oleh binatang buas, orang yang tengah menyelamatkan diri dari binatang buas di hutan, kemudian dia jumpa satu tempat yang selamat untuk dia berlindung, tapi tempat tersebut tak membolehkan dia untuk mencari arah kiblat atau menghadap ke arah kiblat, maka dia sholat dalam keadaan menjaga keselamatannya. Keadaan darurat seperti itu menyebabkan dia boleh sholat tanpa menghadap ke arah kiblat. Yang ketiga adalah orang yang tidak tahu arah kiblat.
tidak tahu arah kiblat. Tiada alat yang dia boleh jumpai untuk mengetahui arah kiblat. Orang masuk ke dalam gua, gelap dalam gua tersebut, susah dia mencari jalan keluar, kemudian dia sholat, ikut kepada arah yang dia yakin itu adalah arah kiblat. Meskipun hakikatnya tak betul, meskipun hakikatnya adalah salah. Orang yang tidak tahu arah kiblat. Kemudian yang keempat adalah sholat sunnah di atas kendaraan dalam perjalanan bermusafir. Yang keempat, sholat sunnah. Berarti yang keempat tidak masuk di dalam pengecualian yang keempat ini sholat fardu di atas kendaraan. Mesti sholat sunnah tersebut dilakukan di atas kendaraan. Dan mesti dalam perjalanan bermusafir. Bukan ketika kita duduk di rumah, kemudian nak keluar pergi ke kedai, kemudian sholat duha di atas kendaraan masa tengah memandu dari rumah ke kedai, itu bukan perkara yang hukum hakamnya diambil dari hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sholat sunnah di atas kendaraan dalam perjalanan bermusafir. Oke. Berkaitan dengan poin yang keempat, ini yang tadi dikupas oleh Imam An-Nawawi, dibolehkan untuk sholat sunnah di atas kendaraan dalam perjalanan bermusafir, di mana ia diantara salah satu pengecualian dari wajibnya menghadap ke arah kiblat. Ada satu riwayat yang seakan-akan bersalahan dengan poin yang keempat ini, yaitu sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam Anas bin Malik radhiyallahu an. Pernah ada orang nampak dia sholat di atas kendaraan ketika di Madinah. Anas bin Malik radhiyallahu an, pembantu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, pernah ada orang nampak dia sholat di atas kendaraan ketika di Madinah. Berarti dia membantah apa yang kita tulis di sini dalam perjalanan bermusafir. Sebenarnya tidak. Ia tidak membantah kesimpulan ini. Kenapa? Karena Anas bin Malik radhiyallahu an di masa tua baginda sallallahu alaihi wasallam, di masa tua Anas bin Malik radhiyallahu an, dia dah bermusafir berhijrah ke Irak. Dia duduk di Basrah. Dia bukan lagi menjadi penduduk Madinah. Maka ketika dia pergi ke Mekah, dia dikatakan sebagai orang yang bermusafir. Ketika dia pergi ke Madinah, maka dia dikira sebagai orang yang bermusafir. Anas bin Malik radhiyallahu an, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kemudian hijrah ke Basrah sehingga Madinah. Ketika dia datang ke Madinah, dia dikira sebagai orang yang bermusafir. Maka riwayat tersebut tidak membantah apa yang kita simpulkan di dalam tulisan ini. Oke, kita tengok balik. Hadis-hadis ini membolehkan melakukan sholat sunnah di atas kendaraan ketika dalam perjalanan, kemana sahaja ia menghala. Menghadap ke arah kiblat atau tidak menghadap ke arah kiblat. Dan ini dibolehkan berasaskan kepada ijma, yaitu kesepakatan umat Islam. Syaratnya ialah perjalanan itu bukan perjalanan maksiat. Apa maksud perjalanan itu bukan perjalanan maksiat? Beliau mengatakan, tidak dibenarkan mengambil kelonggaran ataupun rukhsah
keringanan safar, itu bermusafir, bagi orang yang melakukan perjalanan maksiat. Seperti orang yang bermusafir untuk merompak. Ini dinamakan sebagai perjalanan maksiat. Orang yang dengan kumpulan dia telah bersepakat untuk pergi ke satu kampung, pergi ke satu bandar untuk merompak, untuk mencuri, maka perjalanan mereka dinamakan perjalanan maksiat. Orang yang melakukan perjalanan musafirnya untuk tujuan maksiat, tujuannya adalah maksiat, maka dia tidak layak untuk mendapatkan keringanan di dalam agama. Sebab keringanan di dalam agama adalah kemudahan yang Allah berikan sebagai sedekah dan hadiah bagi hamba-hambanya. Sedangkan orang yang melakukan maksiat, dia tidak layak untuk mendapatkan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Contohnya untuk merompak atau berperang tanpa hak atau perjalanan menderhakai kedua ibu bapa atau hamba yang melarikan diri daripada tuannya atau istri yang derhaka terhadap suaminya. Perjalanan-perjalanan maksiat tidak membolehkan mereka untuk melakukan rukhsah. Kita tulis di sini agar kita paham perbedaan antara dua perkara. Yang pertama adalah, maaf, yang pertama al-ma'siyatu bis safar. Al-ma'siyatu bis safar. Yang kedua adalah al-ma'siyatu fi as-safar. Ada dua keadaan yang berbeza. Al-ma'siyatu bis safar dengan al-ma'siyatu fis safar. Ini adalah bermusafir untuk melakukan dosa. Al-ma'siyatu bis safar maksudnya adalah bermusafir untuk melakukan dosa. Sedangkan al-ma'siyatu fis safar maksudnya adalah melakukan dosa ketika bermusafir. Ada yang nampak beza ke nampak dua-dua sama. Yang sini bermusafir untuk melakukan dosa, yang ini melakukan dosa ketika bermusafir. Yang sana tujuan dia bermusafir adalah untuk melakukan dosa. Contoh, bermusafir untuk berjudi.
Apa tujuan dia bermusafir? Dia bermusafir sebab nak pergi ke tempat judi. Itu yang menjadi destinasi dia, itu yang menjadi tujuan dia. Dia nak berjudi. Maka untuk tujuan itu, dia dah bawa duit, dia dah bawa persediaan, dia dah latih kemahiran dia untuk berjudi. Berarti bermusafir untuk melakukan dosa. Sedangkan ini, berdosa ketika bermusafir, contoh, contoh, bermusafir untuk haji, tetapi dalam perjalanan dia melakukan dosa. Bermusafir tujuannya adalah untuk melakukan ibadah haji, tapi adakah sepanjang perjalanan dari rumah sampai ke tanah suci, semua yang dilakukan adalah amal ibadah sahaja? Tak. Kadang mulut dia mengata, memaki, menceritakan tentang keburukan orang. Kadang pun berdusta. Tapi berdusta, memaki, itu bukan menjadi tujuan utama perjalanan dia. Dia terjadi sebab bisikan syaitan, dia terjadi sebab emosi, dia terjadi sebab hawa nafsu, dia terjadi sebab uh, bermusafir bersama dengan kawan yang suka mengata orang. Dua keadaan ini berbeza. Yang pertama, tujuan utama perjalanan dia memang untuk melakukan dosa. Yang kedua, tujuan utama dia bermusafir bukan untuk melakukan dosa, tapi dalam perjalanan ada dosa-dosa yang dia buat. Maka dia adalah dua keadaan yang berbeza. Di sini, orang ini tidak layak untuk mengambil rukhsah. Tidak layak untuk mengambil rukhsah. Sedangkan yang ini boleh mengambil rukhsah. Contoh untuk berjudi itu kan, dia berjudi itu dah berdosa, tapi dia masih nak solat lah. Dia wajib solat, betul. Wajib solat tapi tak boleh qasar, tak boleh jamak. Dia wajib solat tapi tak boleh qasar, tak boleh jamak. Dia solat zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, ya. Iya, nak pergi konser. Berarti tujuan dia bermusafir adalah sebab nak tengok orang berjoget. Sebab nak tengok orang berjoget berarti dia adalah safaru maksiyah atau al-maksiyatu bis safar. Orang yang seperti itu tidak layak untuk mengambil rukhsah. Apa yang layak untuk dia dapatkan hanya satu, taubat. Jika dia bertaubat, batalkan perjalanan bermusafirnya, pergi tempat lain, maka boleh ambil rukhsah. Ya, dia hanya dapat satu. Dia hanya dapat satu kemudahan, yaitu dibukakan pintu taubat, itu aja. Sedangkan sholat, dia mesti sholat macam biasa, macam orang yang sholat di rumah. Ya.
kita nak pergi bukan tujuan untuk konsert, tapi masa kat situ ada konsert. Itu bukan tujuan. Jika tujuan utamanya dia nak beli belah. Tujuan utama dia beli belah, kemudian di dalam perjalanan dia buat dosa, maka dia masuk dalam kumpulan yang ini. Dia masuk dalam kumpulan yang ini. Kenapa? Apa bezanya? Dua-dua dosa, apa bezanya? Innamal a'malu bin niat. Sebenarnya amalan bergantung kepada niat. Orang yang nak pergi untuk umrah pun, dia tak lepas dari dosa. Orang yang nak pergi umrah, nak pergi haji, dia tak lepas dari dosa. Tapi dosa itu bukan menjadi tujuan. Beza dengan orang yang saya nak pergi ke Mekah musim umrah, senang cari senang nak tipu. So tujuan utama dia nak pergi ke Mekah untuk menipu. Tujuan utama dia pergi ke Mekah untuk nak curi barang orang yang tercecer, nak mencuri barang orang. Itu tujuannya memang maksiat, itu masuk dalam sini. Meskipun dia dapat visa umrah, tetap dinamakan sebagai perjalanan maksiat. Sebab niat dia, intention dia adalah untuk menipu, untuk mencuri, untuk mengambil duit orang, untuk mendapatkan dari hasil yang haram. Oke, ketika kita kupas di sini, apa yang dimaksud dengan rukhsah di sini? Rukhsah. Rukhsah itu apa? Rukhsah bagi orang yang bermusafir rukhsah bagi orang yang bermusafir yang pertama jamak salat. Ini nanti ada kupasannya. Yang kedua qasar salat. Yang ketiga menyapu atas khuf 3 hari 3 malam tanpa perlu membuka. Ini dah kita kupas, dah kita pelajari pembahasan ini. Kemudian yang keempat, tidak wajib sholat Jumat. Yang kelima, bagi orang yang bermusafir, berbuka di bulan Ramadan. Berbuka di bulan Ramadan. Yang keenam, sholat sunnah di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Artinya, jika tujuan kita, niat kita bermusafir adalah niat yang halal, maka kita boleh menjamak salat. Kita boleh mengqasar salat. Kita boleh menyapu di atas khuf 3 hari 3 malam. Kita tidak wajib salat Jumat. Kita boleh berbuka di bulan Ramadan, ganti di hari yang lain. Kita boleh salat sunnah di atas kendaraan tanpa menghadap kiblat. Ini jika kita
tujuan utama bermusafir adalah perkara yang baik, tapi terkadang terjatuh pada dosa. Tapi jika tujuan utama bermusafir adalah haram, maka tak boleh benda ini. Tak boleh benda ini. Menyapu atas khuf ini sebagai ganti dari membasuh kaki ketika berwudu. Khuf maksudnya kasut, ya. Oke. Lalu bagaimana dengan mereka? Orang yang pergi nak tengok konsert dangdut, nak berjoget, tujuan utama adalah itu dalam bermusafir. Tujuan utama bermusafir adalah itu. Lalu mereka dah tempah tiket, dah sewa hotel untuk perjalanan itu, ya. Dan perjalanannya pun perjalanan yang jauh. Bukan saja 100 km, 1000 km perjalanan. Ya. Dan dia rasa susah dalam perjalanan itu. Rasa berat dalam perjalanan itu. Tidakkah dia layak untuk menjamak dan mengqashar salat? Jawabannya tidak. Satu-satunya yang dia layak adalah bertaubat. Satu-satunya yang dia berhak untuk mendapatkannya adalah pintu taubat dari Allah. Maka jika dia bertaubat, kemudian dia tukar niat. Saya akan pergi ke tempat itu, tapi saya tak jadi buat maksiat. Saya akan gunakan tiket saya untuk travel ke tempat itu, saya akan beli belah di tempat yang lain, saya tidak akan melakukan maksiat. Maka sekarang dia layak dapat semua. Tapi jangan tipu pula pada Allah. Dia ucap saja dengan lisannya, saya tak nak pergilah ke tempat maksiat itu. Saya nak pergi ke masjid yang ada di yang ada di bandar itu. Itu dia cakap, tapi hati dia tetap tujuan utamanya nak melakukan maksiat, maka tetap melihat kepada apa yang dia niatkan. Itu perbezaan antara dua perkara ini. Maka rukhsatus safar, keringanan bagi orang yang bermusafir, ya, adalah ini. Ya. Bahkan Al-Imam Ibnul Jauzi rahimahullahu ta'ala, dia sampai menambahkan poin yang ketujuh, yaitu orang yang bermusafir kemudian kehabisan bekal makanan, dalam keadaan darurat, dia boleh memakan bangkai. Dia boleh memakan bangkai, boleh memakan daging khinzir dalam keadaan darurat untuk mempertahankan diri dari kematian. Sedangkan orang yang tujuan utamanya untuk melakukan maksiat, tetap dia tak boleh memakan makanan yang haram. Apa yang dia boleh? Yang dia boleh adalah satu, taubat saja. Satu-satunya benda yang dibolehkan bagi golongan ini, satu-satunya yang layak adalah satu, yaitu taubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika dia bertaubat, kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, semua apa yang disebut di sini, maka dia layak untuk mengambilnya balik. Dia layak untuk menjamak salat, mengqashar salat. Dia layak untuk melakukan perkara-perkara yang disebutkan di sini. Oke. Dibolehkan melakukan sholat sunnah di atas kendaraan, di atas tunggangan, dalam semua keadaan, dalam perjalanan balik, dalam perjalanan pulang. Menurut kami dan menurut jumhur ulama, dan tidak dibolehkan melakukannya ketika berada di dalam negeri sendiri. Ketika berada di negeri sendiri, dari rumah nak pergi ke kedai, nak pergi ke pasar, waktu duha, tak boleh sholat sunnah di atas kendaraan dengan menghadap ke arah selain kiblat. Kalau pergi ke pasarnya pasar yang bermusafir boleh, sebab dia masuk dalam keadaan yang bermusafir. Sedangkan di negeri sendiri, di kampung sendiri, di bandar sendiri, itu tak boleh. Hadis yang kedua diriwayatkan daripada Anas bin Malik, masih mengupas tentang isu yang sama. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu an,
anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iza safar, apabila baginda bermusafir, fa arada an yatatawwa, lalu baginda mahu melakukan salat sunnah, istaqbala binaqatihi al-qiblah. Baginda akan menghadapkan kiblat dengan untanya. Unta Nabi akan hadapkan ke arah kiblat. Kemudian takbiratul ihram dalam keadaan menghadap kiblat. Kemudian selepas takbiratul ihram, dia akan sambung perjalanannya, di mana perjalanannya tidak menghadap ke arah kiblat. Di sini ini menjelaskan tentang salah satu sunnah, dan ia bukan perkara yang wajib. Maksud ia adalah sunnah jika kita bermusafir dengan menaiki kenderaan unta misalnya, yang mudah bagi kita untuk menghalakan ke arah kiblat, masa takbiratul ihram sebelum memulakan solat sunnah, solat duha misalnya, atau solat qiyamul lail misalnya, maka disunahkan untuk takbiratul ihram menghadap ke arah kiblat. Tapi adakah dia wajib? Tidak. Takbiratul ihram tidak wajib menghadap ke arah kiblat, sebab dalam hadis yang pertama tadi, Nabi SAW sholat dari awal sehingga akhir menghadap ke arah kemana kenderaannya itu menghala. Fakabbara summa shalla haitsu wajjahahu rikabuh. Kemudian salat mengikuti arah mana tunggangannya membawanya. Oke. Hadis ini dan hadis sebelumnya terdapat dalil bahwa salat fardu tidak sah dilakukan menghadap selain kiblat. Salat fardu. Dan tidak sah dilakukan di atas kendaraan. Dan ini merupakan ijma, kesepakatan para ulama, kecuali dalam keadaan takut. Maka jika seseorang mampu menghadap kiblat serta berdiri, ruku dan sujud di atas hewan tunggangannya yang sedang berhenti, seperti di atas haudaj atau seumpamanya, maka sah solat fardu menurut pendapat yang sahih. Artinya, ini menceritakan tentang keadaan dahulu. Keadaan dahulu orang bermusafir, naik unta, orang bermusafir, naik keldai, sehingga boleh dengan mudah untuk mereka hentikan kendaraan mereka dan sholat fardu di atas tanah. Dengan mudah mereka boleh hentikan kendaraan mereka, kemudian sholat di atas tanah. Tapi kita, banyak keadaan kita berbeza. Kita naik kapal terbang. Kita naik kapal terbang, kita tak mudah untuk suruh agar kapal terbang tersebut berhenti sekejap, turun, saya nak sholat zuhur. Tak ada kemudahan untuk kita melakukan itu. Maka apa yang disebutkan di sini, ia berasaskan kepada keadaan pada masa Rasulullah SAW sehingga masa Al-Imam An-Nawawi hidup. Adapun beberapa ratus tahun selepas itu, ketika manusia sudah mula bermusafir dengan menggunakan kereta api, ketika orang sudah mula bermusafir dengan menggunakan bas, ketika orang sudah mula bermusafir dengan menggunakan kapal terbang, maka kita memerlukan kefahaman yang baru terhadap isu-isu seperti ini. Oke. Para sahabat kami berkata, jika seseorang sholat fardu di atas perahu, maka tidak harus baginya meninggalkan berdiri selama dia mampu. Artinya, sholat di atas perahu, jika dia mampu berdiri, maka wajib berdiri. Jika dia mampu menghadap ke arah kiblat, maka wajib menghadap ke arah kiblat. Khususnya perahu-perahu yang besar, di mana di dalam perahu tersebut ada tempat untuk sholat. Di dalam kapal siar tersebut terdapat bilik-bilik untuk orang melakukan banyak aktiviti,
Maka dalam keadaan seperti itu, wajib sholat menghadap ke arah kiblat, wajib sholat dalam keadaan berdiri, sebagaimana jika dia berada di dalam daratan. Nabi SAW memberikan kecuali jika takut tenggelam, sama ada takut kita jatuh atau takut perahu tersebut jatuh dan tenggelam, maka dibolehkan untuk sholat dalam keadaan duduk. Ini pengecualian kembali kepada poin yang tadi kita tulis. Ya. Tidak mampu menghadap ke arah kiblat, sebab keadaan perahu yang bergoyang, keadaan ombak yang tidak bersahabat pada ketika itu, tidak mampu menghadap ke arah kiblat, maka sholat mengikut kepada kemudahan. Nah, ini terpakai pada sholat fardu juga, kecuali poin yang keempat nih. Poin yang keempat, sholat sunnah. Menghadap kiblat adalah wajib atau syarat sah sholat. Wajib menghadap kiblat dalam sholat, kecuali tidak mampu menghadap ke arah kiblat, sama ada sholat fardu atau sholat sunnah. Dalam keadaan perang, dalam keadaan ketakutan, dalam keadaan darurat, fardu atau sholat sunnah. Kemudian yang ketiga, tidak tahu arah kiblat, sholat fardu atau sholat sunnah. Kecuali yang empat adalah sholat sunnah di atas kendaraan dalam perjalanan bermusafir. Bang, boleh dalam kereta api pun boleh. Dalam The first time tutup. Oke. Ada soalan berkaitan dengan kereta api. Kereta api dengan kapal terbang ada banyak perbezaan. Perbezaannya adalah pada kereta api, kemudahan kita untuk bergerak adalah lebih dibandingkan dengan kapal terbang. Kemudahan untuk menukar arah kerusi lebih mudah dibandingkan dengan kapal terbang. Maknanya, jika ada kemudahan, ada kemungkinan untuk kita sholat dalam keadaan berdiri, di tempat yang kita boleh berdiri, menghadap kiblat, ruku dan sujud dengan betul, maka wajib berdiri menghadap kiblat, ruku dan sujud dengan betul. Ya. Bila dia berjalan, kiblat tu akan tukar. Jika kita tahu, segera menengok ke arah kiblat. Tidak wajib ada kompas. Jika kita tahu saja. Jika kita tak sedar, ternyata laluannya adalah seperti ini. Jika kita tak sedar, ternyata laluannya adalah seperti ini. Ya, maka kita sholat mengikut pada keadaan pertama. Teruskan keadaan pertama. Kecuali jika kita tahu. Jika kita dengan sedar, kereta api tersebut telah menghadap ke arah yang bukan kiblat, maka kita wajib untuk segera ikut arah kiblat. Sama seperti perahu yang besar, sama seperti kapal pesiar yang besar, ketika dia berubah arah, maka kita yang jika tahu maka wajib segera menghadap ke arah kiblat. Solat dah cek betul lepas tu dah solat semua habis, lepas tu cek dia sekali tengok salah. Ini dalam keadaan apa? Tak tahu lah. Soalnya masa holiday, masa bermusafir, oke? Contoh bermusafir, ya. Bermusafir kita dah duduk di hotel, kemudian dah cek arah kiblat dan kita yakin bahwa itu arah kiblat yang betul. Maka kita sholat mengikut kepada apa yang kita yakin. Sholat tersebut adalah sah. Tapi kemudian setelah kita tengok balik, ternyata ada kesilapan pada alat tersebut atau pada berita dari orang yang menyampaikan, dan itu di luar kuasa kita. Maka pada sholat selanjutnya kita kena menghadap ke arah kiblat yang betul. Adapun yang telah berlalu, ia adalah sesuatu yang telah
dimaafkan. Jika keadaannya macam itu. Jika keadaannya seperti yang disoal. Ya. Yang salah, yang tak ikut kepada apa yang disoal adalah kita main agak saja. Artinya sampai di hotel, macam inilah arah kiblat, kemudian sholat. Dan nyata salah. Maka sholat itu tidak sah. Sebab dia sholat tanpa mempertimbangkan syarat sah sholat, yaitu wajib menghadap ke arah kiblat. Tapi jika dia telah melakukan usaha, apa contoh usaha? Dengan menggunakan alat atau bertanya kepada orang. Menggunakan alat atau bertanya kepada orang, sudah melakukan usaha, kemudian dia dah yakin dengan pasti, berasaskan kepada alat yang dia gunakan, berasaskan kepada orang-orang yang dia tanya bahwa ini arah kiblat, maka sholat tersebut adalah sah, sebab dia dah melakukan usaha. Jika ternyata selepas 2 hari, dia tahu bahwa itu adalah arah kiblat yang salah, maka untuk sholat selanjutnya dia kena ikut kiblat yang betul. Oke. Para sahabat kami berkata, jika seseorang mempunyai uzur seperti pening kepala dan seumpamanya, ini berkaitan dengan sholat di atas perahu, dalam keadaan duduk, sebab ada uzur. Maka sah sholat fardu secara duduk, karena dia dianggap tidak mampu berdiri. Jika angin bertiup dan mengubah arah kapal sehingga wajahnya berpaling daripada kiblat, maka wajib kembali ke arah kiblat. Jika tahu bahwa dia telah berpusing dari arah kiblat, maka dia kena pusing balik, tubuh badannya, dadanya dihadapkan ke arah kiblat. Okay. Kemudian Imam An-Nawawi mengatakan, para sahabat kami berkata, jika sholat fardu telah masuk waktunya, sedangkan mereka sedang bergerak. Bergerak ini sama ada bergerak di atas kereta api pada keadaan kita sekarang, bergerak di atas kapal terbang dalam keadaan kita sekarang, bergerak dalam bus dalam keadaan kita sekarang, atau bergerak di atas perahu, dan dia bimbang jika turun untuk menunaikannya di atas tanah, dia bimbang akan tertinggal dengan rombongan itu jika dia turun, sebab kereta api tak akan tunggu dia, sebab perahu tadi tidak akan tunggu dia, sebab bus tadi tak akan tunggu dia. Jika dia turun ke tanah menghadap kiblat akan menyebabkan terputus daripada rombongannya, atau dia takut atas keselamatan diri atau hartanya, maka tidak harus meninggalkan sholat dan melewatkannya keluar daripada waktunya. Bahkan hendaklah dia menunaikannya di atas tunggangan tadi karena kemuliaan waktu, sebab waktu sholat dah masuk. Ini berkaitan dengan isu tadi. Berkaitan dengan isu, meskipun dulu pada masa Imam An-Nawawi, tentunya tak ada kereta api, tak ada bus, tapi ia menjelaskan tentang perkara yang sama. Perkara yang sama. Artinya orang yang naik kereta api, orang yang naik bus, dia tidak akan ada kemudahan untuk minta berhenti sesuka hati dia, seorang diri untuk sholat sekejap, maka dia akan sholat di dalam kendaraan. Dan sholat tersebut, Al-Imam An-Nawawi sebutkan, ada 2 pandangan dari Al-Qadhi Husain berkata, adakah wajib sholat tersebut diulang? Apa maksud? Ada kewajiban sholat tersebut diulang? Sebab yang mengatakan wajib diulang sebab sholat tersebut tidak sempurna menghadap ke arah kiblat. Kewajiban mengulang sholat itu mempunyai 2 pandangan. Artinya ada 2 pandangan dalam mazhab Syafi'i dalam isu tersebut. Yang pertama, tak wajib, sama seperti orang yang sholat dalam keadaan takut. Dan ini pandangan yang memberikan kemudahan kepada kita dalam banyak keadaan kita bermusafir. Pandangan yang kedua mengatakan wajib untuk mengqadha salat tersebut. Oke, karena ada 2 pandangan seperti ini, maka dan dua-dua pandangan ini tiada apa-apa dalil di dalam agama yang secara khusus menyebutkannya, maka kita boleh
ikut kepada pandangan yang memberikan kemudahan di dalam agama karena ia bukan bersalahan dengan apapun nas di dalam syariat. Tak, yang kalau orang kata kena ulang tu macam dulu lah, zaman dulu Iya. orang selalu buat macam solat rumah. Ya, itu yang tadi dimaksudkan. Ya, artinya Imam An-Nawawi sebutkan dalam isu tersebut hakikatnya ada dua pandangan. Ya, apa yang orang-orang tua kita dulu mungkin amalkan, mereka ikut kepada pandangan yang menyuruh untuk mengulangnya. Salah satu dari dua pandangan yang tadi disebutkan. Hadis yang ketiga berbicara tentang isu yang sama, tentang kiblat. Daripada beliau, Anas bin Malik berkata, ketika orang-orang berada di Kuba dalam sholat subuh, tiba-tiba datang seorang lelaki kepada mereka lalu berkata, sesungguhnya Rasulullah telah diturunkan kepadanya Al-Quran pada malam ini dan baginda telah diperintahkan supaya menghadap kiblat, menghadap Ka'bah. Maka mereka pun menghadapnya, menghadap ke arah Ka'bah. Sedangkan wajah mereka sebelumnya menghadap ke Syam, ke Baitul Maqdis. Lalu mereka berpaling ke arah Ka'bah. Oke, ini ada dua peristiwa terjadi pada masa Rasulullah SAW. Peristiwa pertama terjadi pada Rasulullah. Peristiwa kedua terjadi pada masyarakat Kuba. Pada Rasulullah SAW, ianya terjadi pada sholat asar. Rasulullah tengah menjadi imam dalam sholat asar di masjid yang kita kenal sekarang dengan nama Masjid Qiblatain. Rasulullah tengah menjadi imam sholat asar di masjid yang kita kenal sekarang di Madinah dengan nama Masjid Qiblatain. Pada rakaat yang kedua, pada rakaat yang ketiga, Jibril datang kepada Rasulullah SAW dan memberitahu kepada Rasulullah bahwa Allah memerintahkan Rasulullah untuk sholat menghadap ke arah Ka'bah. Padahal sebelumnya Rasulullah SAW sholat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Ada dua peristiwa pada masa Rasulullah. Yang pertama adalah berkaitan dengan Masjid Qiblatain. Peristiwanya terjadi pada Rasulullah. Masjid Qiblatain di Madinah. Ini Masjid Qiblatain. Salat asar. 2 rakaat pertama, Nabi SAW salat menghadap ke arah Baitul Maqdis, ke arah Masjidil Aqsa. Kemudian Jibril datang kepada Rasulullah dan perintahkan untuk menghadap ke arah Masjidil Haram 180 darjah. Maka Rasulullah SAW berpindah dari arah utara berpindah ke selatan. Semua makmum ikut Rasulullah SAW berpindah. Barisan lelaki yang semula di belakang Nabi ikut ke belakang Nabi. Kaum perempuan berpindah ke arah utara. Bagaimana boleh terjadi perkara tersebut? Jawabannya mudah. Pada permulaan Islam dahulu, dalam sholat boleh berbicara. Dalam permulaan Islam dulu, dalam sholat boleh berkata-kata. Maka mudah bagi Rasulullah SAW ketika sholat untuk mengatakan, Jibril telah datang kepadaku misalnya dan menyuruh kita semua untuk sholat menghadap ke arah Ka'bah, ke arah Masjidil Haram. Maka kaum lelaki sila berpindah ke barisan di belakang sana, kaum perempuannya pindah ke sini. Mudah bagi Rasulullah SAW untuk menjelaskan tentang perkara itu. Ini terjadi di masjid yang dinamakan sekarang sebagai Masjid
Qiblatain. Siapa yang pergi ke Madinah, salah satu destinasi ziarah adalah Masjid Qiblatain. Peristiwa yang kedua terjadi di Masjid Kuba. Masjid Kuba bukan terjadi pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Para sahabat selepas ada perintah untuk menghadap ke arah Masjidil Haram, diperintahkan oleh Nabi untuk memberitahu sahabat yang ada di kampung-kampung yang lain. Tapi berita sampai ke Kuba lambat. Pertukaran kiblat terjadi pada waktu sholat asar. Berita sampai ke Masjid Kuba ketika mereka tengah sholat subuh. Maknanya sholat asar, mereka masih menghadap ke arah Baitul Maqdis. Sholat maghrib, masih menghadap ke arah kiblat yang salah. Sholat isya, mereka menghadap ke arah kiblat yang salah. Sholat subuh, mereka pun menghadap ke arah kiblat yang salah. Sehinggalah datang orang yang diutus oleh Nabi SAW untuk menyampaikan berita kepada mereka. Tiba-tiba datang seorang lelaki kepada mereka lalu berkata, sesungguhnya Rasulullah telah diturunkan kepadanya Al-Quran pada malam ini dan baginda telah diperintahkan supaya menghadap kiblat. Maka mereka pun menghadapnya. Sedangkan wajah mereka sebelumnya adalah ke arah Syam, lalu mereka berpaling ke arah Ka'bah. Ini juga mengupas tentang isu yang sama. Hadis yang terakhir, wa anhu aidzan, daripadanya juga, itu daripada Anas, an Bilal, daripada Bilal, sahabat Nabi SAW, bahwa Nabi SAW telah sholat 2 rakaat di dalam Ka'bah. Ini menunjukkan boleh sholat di dalam Ka'bah. Boleh sholat di dalam Ka'bah. Macam mana nak sholat di dalam Ka'bah? Jadi PM dulu. Jadi Perdana Menteri baru dapat jemputan, boleh sholat dalam Ka'bah. Oke. Nabi SAW telah sholat 2 rakaat di dalam Ka'bah. Di antara 2 tiang yang berada di sebelah kiri kamu apabila kamu masuk ke dalam Ka'bah. Kemudian baginda keluar dari Ka'bah dan sholat 2 rakaat di hadapan Ka'bah. Ini menjelaskan tentang isu yang mudah, yaitu Nawawi berkata, para sahabat kami berkata, jika seseorang sholat di dalam Ka'bah, maka dia dibolehkan untuk menghadap kemana-mana dinding yang dia kehendaki. Boleh hadap ke arah timur, utara, selatan, serong kiri, serong kanan. Dan dia juga dibolehkan untuk menghadap pintu Ka'bah. Boleh sholat menghadap ke arah pintu Ka'bah, meskipun pintunya dalam keadaan terbuka. Berarti tidak menghadap ke arah mana-mana dinding. Ya. Sebab yang dinamakan sebagai kiblat adalah tempat di mana Ka'bah dibina. Yang dinamakan sebagai kiblat adalah tempat di mana Ka'bah dibina. Sama ada dinding ataupun tidak, ada bangunan ataupun tidak, maka itu adalah Ka'bah. Oke. Jika kita anggap ini Ka'bah, dulu pada masa Nabi Ibrahim, Ka'bah tidak tinggi, dia rendah. Ya. Yang dimaksud Ka'bah yang dimaksud kiblat adalah tempat di mana Ka'bah dibina di atasnya. Artinya, jika Ka'bah dipendekkan kepada bentuk asal, artinya Ka'bah yang sekarang lebih kurang 3 kali lebih tinggi dari Ka'bah asal. Ka'bah sekarang 3 kali lebih tinggi dari Ka'bah
yang asal. Artinya jika dibuat lebih tinggi lagi, tetap ia adalah kiblat. Dibuat lebih rendah lagi, tetap dia adalah kiblat. Artinya orang yang sholat di atas binaan Masjidil Haram pada tingkat yang atas, tentu dada dia tidak menghadap ke arah binaan Ka'bah. Sebab yang menjadi kiblat adalah tempat tersebut. Sampai setinggi apapun ke langit, maka itu adalah kiblat. Ya. Orang yang berada di atas bukit, ketika dia sholat, di hadapan dia adalah langit dari Ka'bah. Itu adalah kiblat. Orang yang sholat di tingkat bawah, di bawah, ada bahagian di dalam Masjidil Haram yang dia adalah masuk ke bawah. Ketika dia sholat, berarti dia akan menghadap ke arah bawah Ka'bah, bawah binaan Ka'bah, tetap dinamakan sebagai kiblat. Kiblat adalah bukan tertuju kepada batu-batunya, tapi tertuju kepada tempatnya. Batu-batu tersebut diletakkan sebagai tanda bahwa itu adalah kiblat. Maknanya batu boleh bertukar. Batu boleh bertukar, kiblat tidak bertukar. Boleh dipastikan semua batu yang ada sekarang bukan batu pada masa Nabi Ibrahim. Kecuali Hajar Aswad. Dan Hajar Aswad yang ada sekarang pun hanya sisa kecil dari batu asal. Ya, artinya Hajar Aswad sekarang mungkin hanya 10% dari batu asal, sebab batu Hajar Aswad yang asal telah dihancurkan, telah dipecahkan, telah dicuri, dan hanya dapat berhasil diambil dari pencuri tersebut beberapa ketul kecil. Dan ketul-ketul kecil itu yang kemudian ditampalkan di tempat yang kita kenal sebagai Hajar Aswad. Dulu pada kurun keempat Hijriah pernah ada kumpulan perompak datang ke Mekah dan merompak, membunuh jamaah haji pada ketika itu dan menghancurkan Ka'bah. Mencuri Hajar Aswad selama lebih kurang 25 tahun umat Islam pergi haji tanpa ada Hajar Aswad. Sehingga akhirnya dijumpai kembali Hajar Aswad dalam keadaan telah hancur dan hanya dijumpai beberapa ketul sisa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Terima kasih, ini yang boleh kita kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Dalam tadi Ustaz kata dari tetapi dengan ini ada beza dia kan. Ada, ya. So kalau kapal terbang macam ni. Sama jika ada kemudahan, tapi selalunya dalam kapal terbang susah kita dapat kemudahan untuk sholat di tempat yang memudahkan kita untuk berdiri, ruku dan sujud. Ya. Maka jika ada kemudahan kita kena sholat berdiri menghadap ke arah kiblat. Jika tidak maka kita sholat di atas kapal terbang dalam keadaan duduk ikut kepada arah kemana kapal terbang itu menuju. Oke, syukron. Kat skrin tu ada tu Ustaz dia punya anak. Tapi apa yang saya praktis lah, saya akan bila mula solat tu saya akan ikut yang tu. Kalau dia pusing lah badan. Takbir, lepas tu saya duduk tu dah duduk. Macam biasa lah, boleh tak? Boleh. Maknanya khususnya ketika kita dalam perjalanan ke arah barat. Masa kita sholat menghadap ke arah barat, maka ia sudah dianggap sebagai sholat menghadap ke arah kiblat. Artinya tak mesti tepat ke arah Ka'bah. Artinya jika arah Ka'bah sebenarnya adalah ke sana, kemudian kita sholat menghadap ke sini, ia sudah dikira sebagai sah. Ya, sebab orang yang berada jauh dari Ka'bah, dia tidak mesti menghadap ke arah tepat ke arah Ka'bah. Hanya orang yang dekat dengan Ka'bah yang wajib menghadap ke arah Ka'bah. Seperti kita sekarang, kita kadang sholat
beberapa darjah, 1 darjah, 5 darjah. Kalau ikut kepada jarak tentunya kita dah sampai ke negeri lain, tapi ia adalah dimaafkan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله.